Alors, voici le bruitage du lutèce, c'est-à-dire le bruit du son moteur. Alors, ça fonctionne avec un haut-parleur à la proue du bateau, un haut-parleur de 80 watts, amplifié par un amplificateur de 14 watts, et tout ça enregistré sur un MP3. Les montages de son, les différents bruitages ont été enregistrés sur un MP3. Vous pouvez voir de chaque côté du bateau deux haut-parleurs pour la corne de brume. Au centre, un petit haut-parleur pour la sirène de pompe, c'est-à-dire qu'elle s'enclenche lorsqu'il y a de l'eau dans le bateau. Et voici un peu toute l'électronique que j'ai incorporée dans le bateau.